Syafaat ka'dinto ghu'-lagghu' bhâkal èpakompol neng ara-ara mahsyar. Marèn ka'dinto bhâkal maso' dâ' ka hèsaban nèka. Lha, neng è ka'dinto para rabu kaulâ ajunan, kalakowan-kalakowan kaulâ ajunan sè bâdâ neng è alam dhunnya panèka sadhâjâ panèka bhâkal èhèsab. Lha, hèsabna nèka bâdâ sè ghâmpang, bâdâ sè dhâmmang, bâdâ sè berrâ', bâdâ sè tanpa hèsab. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ sèttong hadis, Allahumma shalli ala Muhammad. Èriwayataghi dâri Imam Hakim, bâdâ tello' golongan ka'dinto sareng Ghustè Allah bhâkal èpaghâmpang hèsabna pagghi' neng è akhèrat. Amin. Wah, jhâ' amin malolo, nèka kodhu èlakonè. Tsalatsun man kunna fihi hasabahullahu hisaban yasira wa adkhalahul jannata bi rahmatih. Tello' sèfat ka'dinto manabi èkaandi' sareng kaulâ sareng ajunan, maka kaulâ ajunan bhâkal èpaghâmpang hèsabna sareng Ghustè Allah. Mon la Allah Ta'ala ngasokanè maghâmpang, bisa saja ta' èhèsab. Wa adkhalahul jannata bi rahmatih. Bân orèng ka'dinto bhâkal èpamaso' ka sowarghâna Allah kalabân kabellasânna Allah. Ponapa'an sè tello' ka'dinto? Allah Ta'ala ka'dinto bhâkal maghâmpang hèsabna orèng sè andi' tello' sèfat ka'dinto. Kèng ka'dinto berrâ'. Nah, makè berrâ', sè pentèng kor la onèng lan-jhâlânna, ta' ènggi? Sè partama, Sahabat mator, "Qalu liman ya Rasulullah?" Qala, "Èkaandi' pasèra ka'dinto ya Rasul?" Qala, adhâbu pasèra Kanjeng Nabi, sè partama, "Tu'ti man haramaka." Orèng sè lebur aparèng dâ' ka orèng sè cerrè' ka abâ'na. Mon lambâ' ka orèng sè pèlak ka abâ', atèna kadhâmmang. Ènggi napa ènggi? Ènggi. Tapè mon abâ' nèka lambâ' ka orèng sè lakar cerrè' ka abâ', nèka berrâ' para rabu. Tapè orèng nèka mon bisa melakukan hal itu, maka orang ini akan dimudahkan kelak hisabannya di akhirat. Bocah ndher amin ghâllu. Lha kan è setiap keluarga, setiap kampong, nèka kan pagghun bâdâ orèng sè cerrè', ta' ènggi? Bânnè kèng ghângghu Allah Ta'ala aghâbây rèng cerrè' ka'rowa. Allah Ta'ala aghâbây rèng cerrè' nèka para rabu, ma' polè ka tatangghâ, jhâ' rèng è sèttong kaluwarga nèka bâdâ sè lambâ', bâdâ sè, kan pas bâdâ istilah pas ca'-oca'an, "Arowa makè tarètan, tellor sapatarangan ta' padâ." Kan sapanèka? Mon ghulâ bi' sampèyan panèka terro èpaghâmpanga hèsabbhâ pagghi' neng è akhèrat, palambâ' ka orèng-orèng sè cerrè' ka abâ'. Lah, mon abâ' lambâ' ka orèng sè lambâ', woh, nèka dhâmmang atè para rabu. Panjhennengngan tar kontrètan nyambi lè-ollè kabbhi bâdâ. Anapa ma' lè-ollè kabbhi bâdâ? Polana sè èentarèn onèng jhâ' orèng nèka lambâ' ka abâ'. Dhâmmang. Anapa? Karna mon orèng lambâ' nèka para rabu mon èlambâ'i jhung lambâ'ân. Sè berrâ' nèka mon abâ' lè-ollè entar ka orèng sè lakar cerrè'. Lah, mon orèng nèka bisa lambâ' ka orèng sè cerrè', nèka lakar betul-betul orèng sè lakar ongghu-ongghu bhâghus. Karna sè èkoca' orèng bhâghus nèka man ahsana man asa'ahu. Orèng bhâghus sè asli nèka orèng sè bisa bhâghus ka orèng sè ta' bhâghus ka abâ'na. Mon bhâghus ka rèng bhâghus nèka rèng biyasa. Tapè bisa bhâghus ka orèng sè ta' bhâghus nèka luar biasa. Karna mon bisa kaulâ sareng panjhennengngan bisa lambâ' ka orèng katarètan sè lakar la cerrè' ka abâ', ka'dinto anoduwaghi jhâ' lakar bâdâ kaulâ ajunan ka'dinto betul-betul alako kabhâghusân ngamri bâlessan dhâri Ghustè. Karna mon nyambi lè-ollè ka rèng cerrè' nèka para rabu molèna kodhu yap-siyap attassa dhâmmang. Mangkèn ghulâ terro atanya'a, bâlessan dhâri manossa bân dhâri Allah nèka rajâ'ân ka'emma? Pakajâ, rajâ'ân dhâri manossa napa dhâri Allah? Ra-kèra panjhennengngan lebbi berharap bâlessan dhâri manossa napa dhâri Ghustè Allah? Sepakat, èngghi? Mon ghulâ bi' sampèyan sepakat ngarep bâlessan dhâri sadhâjâ kabaikan-kabaikan kaulâ ajunan, kaangghuy tarètan, kaangghuy bhâlâ, kaangghuy tatangghâ, ngarep bâlessan dhâri Ghustè Allah. Torèkat sapakat, dâ' budi mon andi' rejekkè, andi' parlo, kènga'è bâgiyân sè bâ'-jubâ', catet kadâ', aterrèn kadâ' mon aparlo. Ra-kèra dâ' remma? Jhâ', oh, kadhâng sè bâdâ laèn para rabu. Ètoraèn bâgiyân sè rè'-cerrè', oh, kadhâng aro jhâng-onjhâng. Bânnè èyaterrèn pas dhuru ma' dâ' iyâ ma' ta' èyonjhâng. Apa jhâ' rèng aro dhing aparlo engko' padâ ta' èyonjhâng, èkowa. Terro ta' terro bâlessan dhâri Ghustè Allah. Mon terro bâlessan dhâri Ghustè Allah, papèlak ka rèng sè ta' pèlak. Papèlak ka orèng sè ta'... Orèng nèka jhâ' lakar ongghu-ongghu ngarep bâlessan dhâri Allah. Nèka orèng nèka mon pèlak ka rèng ta' pèlak, para rabu. Berarti dia murni tidak mengharapkan balasan dari orang itu. Dia murni berharap balasan dari Ghustè. Mon sè bânnya' nèka ghulâ bi' sampèyan nèka kabânnya'an sè pèlak mon ka sè pèlak. Èngghi napa èngghi? Wah, arowa aterrè kadâ', arapa? Arowa mon aparlo dâpa' kadâ' dâna, aterrè kadâ' rowa. Arowa, arowa. Wah, mon bâgiyân sè rè'-cerrè', èpaèkalèngkaèn. Berarti bhâghussa ghulâ bi' sampèyan nèka ghi' ta' asli, ghi' KW. Bhâghus, Ka'? Wah, ghulâ tanya'a mangkèn, bhârâng KW bân bhârâng asli larangan ka'emma? Èngghi, larangan sè, mon sè KW arghâna modâ. Tapè partanya'anna mangkèn, larisan sè ka'emma, bhârâng asli bân bhârâng KW? Èngghi, larisan sè KW. Mangkana mon ghun terro ghârusa, terro larissa, pa-KW. Sajân KW, sajân laris, èngghi. Mon sajân asli, sajân ta' paju. Anapa? Bhârâng asli nèka larang arghâna. Larang arghâ, ta' èsa'-larsa'aghi mon bhârâng asli, èsempen neng kennengngan mapan. Hanya orang-orang tertentu yang bisa membeli barang asli. Ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Lakar mangkèn nèka kabânnya'an orèng lebur sè WKW. Èngghi buktèna, jhâ' rèng makè binè'an ka' romon sè ngocol aslina ta' patè paju. La congo', la pas tanya'aghi karo bâgiyân jemaah binè'. Sè ra-mèra pèpèna ghânèka asli napa KW nèka? Buluna kèjhâ'ân ghânèka asli napa palsu? Allahumma shalli ala Muhammad. Bibir sè mèra asli napa palsu? Mon sè asli, dâ' remma? Bill Gates. Allahumma shalli ala Muhammad. Oh, mon sè asli nèka bâgiyân lakè'an. Mon lakè'an nèka Mon lakè'an nèka kan ngocol aslina. Jhâ' rèng makè koca kadhâng sè asalèna ngantos tellasan. Dulurot perot. Kalambhi la ta' patè adel-model, laènan bân ka'ro sè è budi. Mon kalambhi sè è budi ka'ro molaè dâri sè kenco, bâdâ sè kebbhâng, bâdâ sè bâdâ lèmbângnga. Mangkana rèng lakè' nèka lebbi asli. Rèng lakè' nèka lebbi, kan mangkana orèng lakè' nèka patot kaangghuy èpadhâddhi pamimpin rumah tangga. Karena orèng lakè' nèka lebbi ikhlas. Ta' patè butuh pengakuan. Nèka orèng lakè' sè sejati. Èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Kan ta' patè èbut-sebbut mon rèng lakè' nèka, ta' butuh pengakuan. Èngghi. Kan taghâllu. Nèka sèttong buktè. Nah, mon orèng binè' panèka rata-rata butuh pengakuan, kodhu èsebbut. Bâdâ ibu pertiwi, mon bapak pertiwi kan tadâ'. Bâdâ ibu kota, mon bapak kota. Bâdâ ibu jari, mon bapak jari tadâ'. Orèng binè' nèka lakar butuh sebbut. Tèngghâl, Pak, ta' napa makè ta' èsebbut. Kan bâdâ ca'-oca'an, "Tidak apa-apa tidak selalu terlihat, tapi selalu terlibat." Èngghi napa èngghi? Ta' napa makè ta' ngandung, sè penting mangan. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon orèng binè' nèka, orèng binè' nèka bi' Kanjeng Nabi pakon ladhinin kaadâ' para rabu. Anapa? Karena orèng binè' panèka naqisatul aqli wad din, korang akalla, korang aghâmana. Mangkana ketika bâdâ sahabat mator, "Man ahaqqun nasi bi husni sahabati?" Pasèra ya Rasul sè èladhina kaadâ' bi' abdhina? Kanjeng Nabi adhâbu, "Qala ummuka," embu'en bâ'en kaadâ'. "Tsumma man?" Qala ummuka, embu'en kaadâ'. Nèka, "Tsumma man?" Qala ummuka, embu'en bâ'en. "Tsumma man?" Qala abuka, kemudian eppa' di-budi. Nèka bânnè berarti embu' lebbi molja bân eppa', bânnè. Nah, karena ponapa? Karena orèng binè' nèka lemah akalla, lemah aghâmana. Ka'ro kadhâng lebbi makaadâ' perasaanna. Mon ta' èladhinin kaadâ', tako' sampè' nyam-ngranyam nyanyi lagu kebangsaan. Mon eppa' nèka lebbi lèbâr dâdâna, lebbi ngadâ' nyapora, lebbi ngadâ' nyaporana. Kan sè kodhu èbâcco sokona embu', Kèyaè, bânnè sokona eppa'. Itulah bukti bahwa eppa' itu lebih ikhlas. Pengabdian seorang anak nggak harus terlihat kalabân cara maccowè sokona eppa'. Mon eppa' ta' endâ', ella todus, Cong, ta' osa dâ' iyâ. Mon engko' la ridha molaè lambâ'. Kèng mon sè è budi ro osa bâcco sokon. Allahumma sholli ala Muhammad. Dina marè bâdâ keterangan yang berbeda nèka. Torè atanya. Jhâ' sè rajâ tolana nèka embu', Kèyaè, bânnè eppa', encan sèra. Sampèyan malè onèng. Sè rajâ tolana nèka sèra, bânnè embu', eppa'. Kèng dina eppa' ta' èpakalowar. Anapa? Eppa' lebbi samporna akalla, lebbi lèbâr dâdâna, lebbi ngadâ' nyaporana. Tola nèka kalowar marghâna ta' bisa mengendalikan emosi, sehingga tola kalowar. Mon aca-aca'a para nabi, para rasul, sè 124.000 nabi, sè 313 rasul, nèka sè palèng rajâ tolana sè kamma? Kanjeng Nabi Muhammad sè palèng rajâ tolana, tapè Kanjeng Nabi ta' nyanyè'-nyanyè' nolaèn para rabu. Mon nabi-nabi sè laèn nèka sala sakonè' tepor kèlap, sala sakonè' dhâddhi ketthang, sala sakonè' ditenggelamkan. Èngghi napa èngghi? Napa ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad ta' la nyala? Allah, bânnè ta' la nyala. Coba lihat dalam sejarah. Ketika Kanjeng Nabi ka'dinto mèyos ka masjid bân sobbhu ècopaèn. Bayangkan, bân sobbhu ècopaèn. Sampèyan onèng ghâ' napa bâuna copa sobbhu? Pertanyaanna samangkèn, sè nyopaè Kanjeng Nabi ètola'è napa bhunten bi' Kanjeng Nabi? Nah, nèka onèng kabbhi jhâ' ta' ètola'è bi' Kanjeng Nabi. Justru ketika sakè' bi' Kanjeng Nabi èlongghuwi. Èsapot bi' Kanjeng Nabi. Ketika Kanjeng Nabi hijrah ke Taif, bagaimana panganggebbhâ penduduk Taif? Apa menyambut dengan sukacita? Tidak. Justru Kanjeng Nabi ketika ke Taif, ka'dinto dilempar batu berdarah-darah Kanjeng Nabi, diusir Kanjeng Nabi dari Taif. Bahkan tadâ' patè' maso' ka Taif èojuk. Nabina kaulâ ajunan, manossa palèng molja panèka maso' ka Taif èojuk kocèngan, tarètan. Napa les-bâlessa Kanjeng Nabi ka penduduk Taif? Napa nola'è? Kan tidak. Karena Kanjeng Nabi lebbi ngadâ' nyaporana. Dhâddhi mon nya'nyè'-nya'nyè' nola'è karowa kèng emosina ta' terkendali. Dhâddhi embu' nèka sè nola'è karowa, bânnè kèng karowa molja'an bân eppa', justru karowa anoduwaghi dârâjhâddhâ lebbi mabâ bân eppa'. Ta' patè mèkkèr, jhâ' mon ana' panèka nyangsara, ana' nèka calaka', nèka sè sossa, nèka sè todus orèng to. Mon eppa' kan mèkkèr, mon tang ana' rè nyangsara, engko' sè todus. Bânnè nya'nyè'-nya'nyè' nola'è para rabu. Mon sè budi karo nya'nyè' nola'ana, nya'nyè' nola'ana. Karowa Malin Kundang, korban eppa' napa korban embu' karo? Dhâddhi mangkana, mon ka embu' pangadâ' sampèyan ladhinè kadâ' embu' nèka. Nah, nèka bânnè kèng embu' rajâ tolana, kèng embu' panèka korang akalla, korang aghâma. Karna ta' patè samporna akalla bân aghâmana, lah di situ kadhâng lebbi makaadâ' perasaanna. Lah ketika perasaan sè èpakaadâ' nèka emosi, dhing la emosi lahirlah tola para rabu. Èngghi, mandhâr padâ'â salamet. Kita doakan orèng seppo duwâ' kaulâ ajunan sadhâjâ moghâ èpamoljâ'â sareng Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Pon, ma' dâpa' ka rèya kana'. Dhâddhi, kelompok pertama yang akan Allah mudahkan hisabannya kelak di akhirat adalah orèng-orèng sè lambâ' ka orèng sè. Dhâddhi, dâ' budi yap-siyap catet tatangghâna bân tan-tarètanna bâgiyân sè rè'-cerrè', mon aparlo aterrè kadâ'. Aterrè ka. Mon terro ghâmpang èhèsabna ghu'-lagghu' neng è akhèrat. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer duwâ'. Sampè' kol bârâmpa nèka? Sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto, "Wa ta'fu amman dhalamaka." Orèng-orèng sè bhâkal èpaghâmpang hèsabanna èngghi panèka orèng-orèng sè lebur nyapora dâ' ka orèng-orèng sè dhalim ka abâ'na. Berrâ' nèka, berrâ'. La padhâng la abâ' lè èdhalimin, ghi' pagghun èpakon nyapora. Kènga'è nèngghi, kènga'è. Anapa? Ghulâ bi' sampèyan ma' kodhu nyapora. Orèng ka'dinto tidak akan pernah bisa mendolimi kita mon ta' kaèdhi dhâri Ghustè. Kita bân marè solat kan bâdâ wiridan, "Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jaddu." Ka'dinto para rabu, bahwa tidak ada sè bisa aparèng modorot ka abâ' kecuali kèng kalabân idinna Ghustè. Lah, ketika bâdâ orang datang mendolimi diri kita, nah, sè parlo kita jadikan bahan renungan, kenapa orang ini Allah izinkan mendolimiku? Tako'-tako' nèka mènangka wujud dhâri parnyo'onan, dhâri du'ana ghulâ bi' sampèyan, para rabu. Ma' bisa, ghi, sapanèka. Ghulâ bi' sampèyan panèka kan sè jelas bânnya' nèka. Terro andi' du'a mustajab, kan èngghi? Terro ta' terro andi' du'a mustajab? Terro. Sementara du'a sè mustajab nèka ka'ènto meddhâl dhâri orèng-orèng sè lakar atèna bersè, dhâ'ârna bersè, panèka steril dhâri sadhâjâ kalakowan maksiat. Kaulâ ajunan hanya meminta untuk menjadikan diri kita, Allah jadikan diri kita, doa-doa kita mustajab. Sementara kita masih berlumur dosa. Orèng lambâ' nèka mon terro andi' du'a mustajab, apasa. Kadhâng èngghi napa èngghi? Atapa ka alam ghunong, ajâgâ pandangan mata, ajâgâ sadhâjâ anggota bhâdhân dhâri kamaksiatan. Terro andi'â du'a mustajab. Sementara ghulâ bi' panjhennengngan kadhâng-kadhâng terro andi' du'a mustajab, kèng abâ' ta' ajâgâ abâ' dhâri kalakowan-kalakowan maksiat. Mata èlantor, maksiat tanang soko, lèsan pagghun biyasa agosip, lèsan biyasa arasanan orèng. Èngghi, padahal mon ghulâ bi' sampèyan nèka ghi' lebur nek-ngonegghân ka orèng, du'a kita tidak akan pernah dikabulkan oleh Allah. Lah, karena kaulâ ajunan ka'dinto kadhâng bi' Allah Ta'ala èparèngana du'a mustajab. Arèya terro du'a mustajab, kèng ta' apasa'a. Arèya terro du'a mustajab, kèng ta' atapa. Lo, ghi' èyaterna bi' engko' du'a mustajab. Carana kadhi ponapa Allah aparèng du'a mustajab ka kaulâ sareng ajunan? Pas èyaterrè orèng dholim. Karena orèng nèka mon èdholimin bi' orèng, ma' polè rèng Islam, makè rèng kapèr sakalè du'ana mandhi. Orèng nèka du'aul madlum ka'ènto ta' ètolak bi' Ghustè Allah. Dhâddhi, mon ghulâ bi' sampèyan nèka terro andi' du'a mustajab, ketika èdholimin bi' orèng, neng-enneng. Ta' osa peggel, "Alhamdulillah, ya engko' èdholimin bi' orèng, berarti engko' kèng èyaterrè du'a mustajab." Pas angka' astana ka Ghustè Allah, "Ya Allah, abdhina mangkèn èdholimin. Bhunten abdhina ta' malessa, abdhina nyapora, kèng cèpon bâdâ dhâbu, jhâ' mon orèng èdholimin ka'dinto du'ana mustajab, abdhina nyo'ona." Abdhina kalowarga bân na' poto padâ dhâddhi rèng molja dhunnya akhèrat. Nah, sapanèka para rabu. Dhâddhi berarti ketika bâdâ orèng dholim dâteng, berarti ka'ènto parappa'na Allah aterra pintu terbukanya doa-doa ghulâ bi' sampèyan. Tot-patot bânnè peggel ketika èdholimin. Dâ' remma ngala' pèssè sampèyan, ya' sakalangkong kè attas kadholimna. Gara-gara kakè dholim ka engko', engko' èberri' du'a mustajab. Saè napa ta' saè? Bisa. Sampèyan namen bhâko 3 bulân, sè nyèram dâlâ tekkok. Dhing la panèn bhâkona èjhuwâl paju larang, alhamdulillah, kellar mellè Honda PCX. Taon nompa' ollè 2 arè sabâ' lem kamar, pas èkèco' bi' orèng. Dholim ta' dholim? Ghulâ bi' sampèyan parappa'na èdholimin. Èngghi napa èngghi? Parappa'na èdholimin. Nèka berarti ketika ghulâ bi' sampèyan èdholimin panèka, berarti parappa'na èbukka' pintu mustajab nèka. Nèka para rabu. Allahumma shalli ala Muhammad. Ra-kèra napa sè èdu'aaghina? Sè nyèram bhâko 3 bulân dâlâ tekkok. Dhing la panèn, èjhuwâl bhâkona, kellar mellè PCX. Nompa' ollè 2 arè pas èkèco', ra-kèra lèsan ghulâ bi' sampèyan adu'a dâ' remma. Ah, nèka. Padahal neng è ka'dinto Allah parappa'na ter-ater bâng-labângnga du'a, abdhina èdholimin, Ghustè. Cèpon mon èdholimin du'ana mustajab, abdhina nyo'ona, abdhina nyo'ona ghântè Innova. Sapanèka para Sè bânnè laèn para rabu, ketika abâ' èdholimin, pas sè paddhâng ceremmet peggel ka sè dholim, sehingga doa yang mustajab itu digunakan untuk mendoakan kecelakaan kepada yang mendolimi kita. Dâr tompessa sè ngala' tang sepèda. Adâ' bânnè ghun orèngnga sè tompes, sodhâ sepèdana tompes. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi, orèng-orèng sè bi' Allah Ta'ala akan dimudahkan hisabannya kelak di akhirat adalah orang-orang yang mampu memaafkan orang-orang yang telah mendolimi kita. Bân pabhunga para rabu, ketika ghulâ bi' sampèyan panèka bâdâ orèng dolim ka abâ', pas orèng nèka mènta sapora ka abâ', abâ' kadhâng ampo ta' endâ' nyapora. Padahal orèng-orèng sè ta' endâ' nyapora ka orèng-orèng sè mènta sapora ka abâ', nèka yap-sèyap ghu'-lagghu' ta' bhâkal mèlo ènoman dâri telaghâna Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi, mon ghulâ bi' sampèyan terro ngènoma aèng telaghâna Kanjeng Nabi, mon ghulâ bi' sampèyan nèka napa, èla-salaè bi' orèng, bâ, orèng ghellâ' mènta sapora, palèbâr dâdâna nèka. Palèbâr nyapora, maka ghu'-lagghu' bhâkal ngaollè pangaporana Ghustè. Mandhâr padâ'â salamet. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer 2, terakhir, la ojhâng la. La paè-kapaèyan kabbhi, ya. Sè nomer 3, orèng sè bhâkal èpaghâmpang hèsabbhâ ghu'-lagghu' èngghi panèka orèng-orèng dhâbuna Kanjeng Nabi sè lebur nyambhung bhâlâ sè pegghâ', "Wa tasilu man qata'aka." Bâdâ bhâlâ ta' endâ' nyapa, kèng pagghun entar nyapa. Orèng-orèng aghâ' nèka para rabu ghu'-lagghu' sè bhâkal èpaghâmpang hèsabbhâ. Nèka para rabu. Ta' èsapa bi' tarètanna pagghun nyapa. Oh, pagghun mèsem makè tarètanna nyot-moronyot, pagghun mèsem. Orèng-orèng sè aghâ' ghânèka, kèng nèka kodhu sabbhâr. Biyasana orèng-orèng aghâ' ghânèka bi' orèng sè bi' tarètanna sè ta' èsapa ghânèka èkoca' ngalèmès biyasana. Dinah makè èkoca' ngalèmès, sè pentèng ko' ghu'-lagghu' salamet neng è akhèrat. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Oh, ma' ta' ngalèmès, koca'. La ta' èsapa, ghellâ' tatemmon neng è pangajiân, tatemmon neng è acara, bi' engko' makè nyapa, tèlè-tolè bi' engko', jhâ' ko-mangko sè ta' lè-matolè ghânèka sè calaka' ghu'-lagghu'. Mandhâr padâ'â salamet. "Wa tasilu man qata'aka." Bân orèng nèka ta' bhâkal ètarèma du'ana ghu'-lagghu' mon ghi' lebur megghâ' bhâlâ, megghâ' satarètanan. Makè hajji bân taon, umroh bân bulân, èngghi, kèng ghi' pagghun ta' akor satarètanan sabhâlâ'ân, du'ana ta' ètolè bi' Ghustè Allah. Ta' ètolè bi' Ghustè Allah. Mandhâr padâ'â salamet. Du'ana ta' bhâkal èsambhâdhâni bi' Ghustè Allah. Para rabu, tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Moghâ-moghâ kaulâ ajunan sadhâjâ kèngènga taufik bân hidayana Allah. Èparèngana partolongan sareng Ghustè Allah, bisa ngamallaghi tello' sèfat ka'dinto. Sè partama, èngghi ka'dinto, lambâ' ka orèng sè cerrè' ka, sè nomer 2, nyapora ka orèng sè dolim ka, sè nomer 3, orèng sè megghâ' ka abâ', lebur nyambhung dâ' ka orèng sè megghâ' ka. Panèka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Hasabahullahu hisaban yasira wa adkhalahul jannata bi rahmatih." Moghâ-moghâ kaulâ ajunan èparèng kakowadhân bisa ngamallaghi. Amin. Allahumma amin ya rabbal. Ala hadhihi niyya wa ala kulli niyyatin shalihah wa li hawaijina min hawaijid din wad dunya wal akhirah. Bijahin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa bi sirri asraril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu. Saka'dinto sè bisa èsampayaghi, nyo'on pangapora atas sadhâjâ kacangkolangan kakhilafan. Kenapa? Langsung iki. Ka'dinto, moghâ-moghâ manfaat, moghâ-moghâ barokah. Nyo'on pangapora atas sadhâjâ kacangkolangan kakhilafan, bân manabi bâdâ tor-pamator sè ta' sondhuk dâ' ka pangghâliyân ka'dinto murni kabudhu'ânna al-fakir. Moghâ-moghâ padhâ'â kèngèng pangaporana Ghustè Allah. Kaulâ ajunan sadhâjâ èpamoljâ'â kalabân kato'atan, ta' èpaèna'a kalabân kama'siyatan, èpamoljâ'â kalabân rizki sè halal, ta' èpaèna'a kalabân rizki sè haram. Kaulâ ajunan sadhâjâ èpamoljâ'â kalabân kakompaghân bân karukunan, kaakoran, sataretanan, sabhâlâ'ân, satatangghâ'ân, ta' èpaèna'a kalabân parpeccahan bân parmosowan. Amin, Allahumma. Akhiran, hadanallahu wa iyyakum ila tariqihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.